Ḥemdullah imi yedder, wamma g lḥebs, d ulaqrar ad d-yeffeɣ. Annaɣ a weltma ɛzizen. Ur meẓẓiyet ara tedyant-agi i yexdem i wakken ad d-yeffeɣ di kra n wussan. Ur d-qqar ara akkenni. Ṭṭef di Rebbi terǧuḍ. Wellah ma teẓriḍ. Nniɣ-as, imi d gma-s i yewwet s wecruf, ad t-ḥesben mačči s meɛmada. Axxam-iw yellan yeɛmer. Wa yeffeɣ, wa yekcem. Inger deg yiwen wass. Urant, ur yeḥṣi ḥedd i t-yuɣen. Ṭṭaɛa-k a Sidi Ṛebbi. Subḥanu. Ini-yi di leɛnaya-m, wi ihennan di lweqt-agi? Gar ciṭ d waṭas kan d aya, ula d asaɛi ittucebbel. A lehna tugar leɣna. Rrbuḥ iruḥ, yeggra-yi-d Ḥmiduc. Lukan ad d-yeffeɣ si lḥebs, ad semḥeɣ di kullec. Wali axxam Ulewsim. Ɛni ur ten-twalaḍ ara? Seg wasmi d-wwin tislit-nni, lḥif ɣef lḥif, ttucebblen msakit. Allah ya laṭif. D ayen tnuda i tufa tinna. Tɣil d nekk ara tḍur. Tewwi-d tinna bac ad as-teɛmer axxam i wergaz-is. Tezzi fell-as. Wellah, lukan stufaɣ, ar d qqimeɣ ad neḥku ciṭuḥ. Ameɛna nekkini ttɣawaleɣ, wellah ar ččureɣ d ccɣel ar da. Qqim din. Ruḥ di lehna ula d kemm. Acu ad iqarɛen imcumen? Ad aggaden lḥebs? Lḥebs yuɣal-asen d tanumi. A yemma, aql-ik tessexlaɛeḍ-iyi. Ayɣer? I lukan ad ruḥen ad ɣ-ɛerrin axxam? Ṭṭes ɣef sin imeẓẓuɣen. Sɛan parking. Sɛan lparking. I lparking-agi-na, txedmeḍ deg-sen laman? Tessneḍ-ten? Meqqer, yerna sɛan iɛessasen ttwaxellṣen ad ɛassen tikerrusin, ad ɛassen ixxamen. I ma ahat d nutni ad d-iruḥen ad ɣ-akren? Seqsaɣ lǧiran, nnan-d arrac lɛali. I ma tseqsaḍ lǧiran, yelha. Ad neqqel tura ɣer ccɣel-nneɣ, bac ad nessewjed lḥala. Mazal ur nemsefham ara, ay uqet, melmi d wamek daɣen. A melmi nessewjed, ass yeshel, ad neɛreḍ kan imawlan akked leḥbab. Imawlan-im kemm? Nekki wiyiḍ? Rriɣ-ten i nnger, jmaɛ liman, yiwen ur t-id-sseḥḍareɣ. Nekkini ad d-ɛerḍeɣ kra n leḥbab-iw d lǧiran, gma, tameṭṭut n gma, d aya. Ay rnu nekkini ad ruḥeɣ, teẓriḍ, xilla n ccɣel i yi-ttrajun. Wellah ma ẓriɣ ansi ara t-id-bduɣ. Ur ttaggad, ad tebdu, ad tekfu. Ruḥ yiwet yiwet kan. Ɣur-m.